האלט מען דף ק"י עמוד א', די צוויי פינטלעך, וכולן שחסרו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים. געשטאנען אין די משנה וכולן שחסרו, אלע וואס האט געפעלט אפילו א כל שהוא, מ'האט עס מקריב געווען איז פטור. so די משנה זאגט ווען ס'פעלט א משהו פון די קרבן זענען די חכמים אויך מודה דער וואס איז דאס מקריב אינדרויסן איז פטור, ווייל די חסרון פסל'ט ביי די קרבנות. קומט אויס ווען ס'פעלט אביסל איז שוין נישט ראוי מער מקריב צו זיין אינעווייניג, אויב אזוי ווען מ'איז מקריב אינדרויסן גייט מען נישט זיין חייב. וואס ווי אזוי וועט זיין די דין ווען ס'פעלט פון די קרבן נאכדעם וואס מ'האט עס ארויסגענומען פון די עזרה און ס'איז געווארן פסול ווייל מ'האט עס ארויסגענומען? גייט אויך זיין די הלכה אז מ'איז נישט חייב אדער נישט? איבעיא להו, חסרון דחוץ, איז די חסרון וואס איז געשען ביי קרבנות וואס מ'דערמאנט אין די משנה מ'האט עס ארויסגענומען אינדרויסן שמיה חסרון, איז דאס considered א חסרון אז אויב אזוי אז אויב האט מען ארויפגעברענגט די רעסט פון די קרבן אינדרויסן איז מען פטור? או לא שמיה חסרון, אויב האסט ארויפגעברענגט די רעסט פון די קרבן גייט מען נאך אלץ זיין חייב, און די גמרא איז מסביר די ספק. מי אמרינן כיוון דנפיק איפסיל להו, איינמאל דו נעמסט ארויס די קרבן איז עס שוין פסול anyway ווייל האסט עס ארויסגענומען אינדרויסן, מיט דעם אלעם האט די תורה מחייב געווען אויב עס מקטיר אינדרויסן. אויב אזוי, מה לי חסר מה לי יתר, וואס א חילוק אויב ס'פעלט אביסל, אויב איז חייב ווייל האסט ארויסגענומען אינדרויסן, וואס א חילוק אויב ס'פעלט אביסל. או דילמא אדער קען זיין יוצא דאיתיה בעיניה, א קרבן וואס גייט ארויס אבער ס'איז אינגאנצן דא און האט די תורה מחדש געווען okay מ'גייט זיין חייב even though ס'איז פסול ווייל האסט עס ארויסגענומען אבער דליתיה בעיניה טאמער ס'פעלט פון דעם לא קען זיין די תורה גייט נישט מחייב זיין אפילו ביסט עס מקטיר אינדרויסן. אמר אביי, תא שמע כ'וועל דיר פושט זיין די שאלה פון דעם וואס האבן געלערנט אין אונזער משנה ר' אלעזר פוטר עד שיקריב את כולן, זעהן מיר אז מ'איז נאר חייב אויב מ'איז מקטיר אלעס נישט אז ס'זאל פעלן עפעס. אמר ליה רבה בר רב חנן לאביי, מדר' אלעזר פשט מהו, דו ביסט פושט א שאלה based אויף דיין ר' אלעזר'ס פסק, ס'איז פשוט אז די גאנצע ספק איז געווען לויט די חכמים וואס דינגען זיך מיט ר' אלעזר, לויט ר' אלעזר האבן אונז נישט קיין שאלה בכלל, ר' אלעזר ווייס איך דארף מקטיר זיין די גאנצע און anything less וועט מען נישט זיין חייב, איך פרעג דיך לויט די חכמים וואס די הלכה איז. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רבה בר רב חנן, בפירוש שמיע לי שמיע לי מיניה דרב, איך האב בפירוש געהערט פון רב אז עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אלעזר, די חכמים דינגען זיך נישט מיט רבי אלעזר, אלא דאיתיה בעיניה נאר ווען די קרבן איז דא בשלימות, אבל חסרון אויב ס'פעלט אביסל פון די קרבן, מודה ליה זענען זיי מודה צו רבי אלעזר אז דער וואס איז מעלה די קרבן אינדרויסן גייט זיין פטור. לאו, לכאורה קען מען זאגן, ווי איז געווארן ס'האט געפעלט א שטיקל, דחסר בחוץ, אפילו ווען ס'איז פארלוירן געווארן אינדרויסן, אפילו ביי די פאל האט רב געזאגט אז אפילו די חכמים זענען מודה אז איינער איז מעלה אינדרויסן גייט זיין פטור, לכאורה קען מען זען פון רב אלעזר'ס ווערטער, און די חכמים זענען מודה צו דעם, אז די חסרון אינדרויסן איז considered א חסרון. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, קען זיין נאר, ער האט נאר געזאגט זיין הלכה דחסר בפנים טאמער ס'האט געפעלט א שטיקל פון אינעווייניג, אבער טאמער ס'איז פארלוירן געווארן אינדרויסן העט מען נישט זיין חייב. אבער לכאורה איז שווער, אויב אזוי האט ער גארנישט מחדש געווען, די משנה אליינס האט געלערנט די פאל אז די קרבן, טאמער ס'פעלט די קרבן זענען די חכמים מודה צו רבי אלעזר, so לכאורה וואס האסטו דא מחדש געווען, רב, רב איז דא מחדש א חידוש, איז basically quoting די משנה אן קיין שום חידוש. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו דיין שאלה וואס מ'האט געלערנט ווייטער אין די משנה, וכולן שחסרו והקריבן בחוץ, פטור, טאמער ס'האט געפעלט עפעס און מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן איז ער פטור. לאו, לכאורה זאגט די משנה, דחסר בחוץ איז נחסר געווארן, ס'איז פארלוירן געווארן אינדרויסן, און מיט דעם אלעם שטייט אז דער וואס איז מקריב דער קרבן אינדרויסן איז פטור, אפילו לויט די חכמים. זעהט מען אז חסרון בחוץ איז considered א חסרון און ממילא גייט מען זיין פטור דער וואס האט עס מקטיר געווען אינדרויסן. זאגט די גמרא לא, ס'איז מעגליך, די משנה רעדט נאר ביי א פאל דחסר בפנים, ס'איז פארלוירן געווארן די שטיקל אינעווייניג, און דווקא ביי די פאל זענען די חכמים מודה אז דער וואס איז מקריב אינדרויסן איז פטור, אבער טאמער ס'איז פארלוירן געווארן אינדרויסן און מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן גייט מען זיין חייב, ווייל אזא סארט חסרון אינדרויסן איז נישט considered א חסרון. קומט אויס לויט ר' אלעזר, ווילאנג האסט נישט מקריב געווען די גאנצע זאך אינדרויסן איז ער נישט חייב, אפילו אויב די גאנצע זאך שטייט, ווייל למעשה האט ער נישט ארויסגעברענגט א שיעור שלם איז ער נישט חייב. לויט רבנים צוטיילט זיך עס אין דריי דינים. אויב די גאנצע קרבן איז דא אינעווייניג, און ער האט מקריב געווען איין כזית אינדרויסן, so ninety nine point nine percent איז אינעווייניג, one percent איז אינדרויסן, גייט ער זיין חייב. פארוואס? ווייל ער האט משלים געווען די גאנצע קרבן וואס איז געווען ראוי מקריב צו זיין. טאמער ס'פעלט א משהו אינעווייניג, איז שוין דער קרבן געווארן פסול, אויב אזוי איז שוין נישט ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג, אויב אזוי גייט ער נישט זיין חייב אינדרויסן. אויב די גאנצע זאך איז געווען אינעווייניג און ער האט עס ארויסגענומען אינדרויסן, דארט אינדרויסן איז פארלוירן געווארן, איז א בעי דלא איפשטא טאמער די רבנן לויט רבנן טאמער גייט זיין חייב אויף אזא הקטרה אדער נישט. געשטאנען אין די משנה המקריב קדשים ואימורין בחוץ איז חייב. די משנה מיינט צו זאגן, דער וואס איז מקריב אינדרויסן די פלייש און די אימורים וואס איז connected צו דעם, איז ער חייב פאר מקריב זיין די אימורים. פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס זאל מען זיין חייב אויב ס'איז נאך connected צו די פלייש? והא איכא חציצה, לאמיר טראכטן, מ'רעדט דא וועגן מקטיר זיין די אימורים. די אימורים גייען אויף די פייער, אויב איז דא פלייש אינצווישן, די פלייש באלאנגט נישט דארט, איז עס א חציצה. והא איכא חציצה, אויב אזוי וואלט עס געדארפט חוצץ זיין, מ'וואלט נישט געדארפט זיין חייב. אמר שמואל כשהפכן, די חלב ליגט אויף די פייער, די פלייש איז on top, אויב אזוי איז עס נישט קיין חציצה, פאר דעם איז מען חייב. רבי יוחנן אמר אפילו תימא שלא הפכה מ'האט עס נישט איבערגעדרייט, והא מני ס'גייט ווי וועם גייט עס? רבי שמעון היא ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון דאמר וואס ער האלט, אפילו העלו על הסלע חייב, אפילו אויב ס'ליגט אויף א שטיין און ס'דא א חציצה איז ער אויך חייב, דאס איז נישט considered א חציצה ממילא לויט די שיטה גייט מען זיכער זיין חייב. רב אמר רב זאגט מין במינו אינו חוצץ, צוויי זאכן פון די זעלבע מין ער הייסט נישט קיין חציצה, און היות די פלייש און די אימורים זענען איין חלק פון די בהמה איז considered איין מין און ממילא איז עס נישט קיין חציצה. און מ'זעט דא אין די גמרא אז די גמרא רעכנט פלייש מיט פעטס מין במינו. אין הלכות תערובות אין יורה דעה סימן צדיק ח' שרייבט דער מחבר ס'דא א נפקא מינה אין די שיעור ביטול אויב די תערובות איז מין במינו אדער מין בשאינו מינו. מין בשאינו מינו דארף זיין שישים זאל עס קענען מבטל זיין. מה שאין כן מין במינו איז דא א קלענערע שיעור פארשידענע שיטות אבער א קלענערע שיעור. די מחבר איז דן, וואס וועט זיין ווען ס'דא א תערובות פון בשר און חלב, פלייש מיט פעטס, איז דאס considered מין במינו אדער מין בשאינו מינו? ווייל פון אונזער גמרא איז משמע ס'איז מין במינו, right? האט ער געזאגט אז מין במינו אינו חוצץ איז משמע ס'איז מין במינו. למעשה שטייט אין די פוסקים לגבי תערובות, די מין וואלט עס געווען considered מין בשאינו מינו, ווייל וואס איז די עיקר דגוש ביי די פלייש און די פעטס, if we feel a taste? די taste פון פלייש versus פעטס איז צוויי אנדערע tastes. so even though ס'איז געקומען פון די זעלבע פלאץ, אבער ס'איז מין בשאינו מינו, סוף כל סוף די טעם פון די חלב און די טעם פון די פלייש איז completely different. מה שאין כן ביי אונז איז נישט די שמועס וועגן taste, נאר וויאזוי קוק איך אן אויף די פלייש. דא זאג איך אז היות די חלב און די בשר קומען פון די זעלבע פלאץ, איז considered מין במינו, אבער לגבי taste קענסטו עס נישט אנרופן מין במינו, ס'וועט זיין considered מין בשאינו מינו. זאגט די משנה. ווייטער וועגן די דין מקריב זיין א מנחה אינדרויסן, וויאזוי איז די דין ווען ער האט נישט מבדיל געווען, ער האט נישט separated די קומץ פון די rest פון די מנחה, די קומץ וואס מען לייגט אריין די הענט ער כאפט עס אן, ער האט עס נישט separated און האט מקריב געווען די גאנצע זאך איין גרויסע טשולנט. זאגט די הייליגע משנה, מנחה שלא נקמצה, ער האט נישט געמאכט קיין קמיצה, והקריבה בחוץ אלעס, די קמיצה מיט די שירי מנחה האט ער אלץ מקריב געווען צוזאמען, פטור איז א פטור, פאר מען מאכט קמיצה, it doesn't have the status of א קרבן מנחה, אויב אזוי האסטו נישט מקריב געווען קיין קרבן. וואס איז זיין קמוצה, ער האט געמאכט די קמיצה. און נאכדעם האט ער עס צוריק אריינגעלייגט, he dropped it right back, קמוצה וחזר קומצה לתוכה, he dropped די קמיצה צוריק אריין אין די pot, והקריבה האט עס אזוי מקריב געווען בחוץ, חייב גייט ער זיין חייב, ווייל אויב ער וואלט עס אזוי מקריב געווען אינעווייניג, אינעווייניג וואלט ער יוצא געווען, ממילא בדיעבד האסטו יוצא געווען, you dropped it back, האסטו יוצא געווען פארדעם ביסטו חייב. פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאל ער זיין חייב אויב he dropped it back אין די קרבן? לבטלה שיריים לקומץ זאל די די עקסטרע די remainder די די וואס בלייבט אין די טאפ זאל מבטל זיין די קליינע קומץ ס'איז דאך דא א דין ביטול. אמר רבי זירא נאמרה הקטרה בקומץ שטייט די ווארט הקטרה ביי קומץ וקמץ והקטיר ונאמרה הקטרה בשיריים שטייט לא תקטירו ממנו אשה לה' לערנט מען ארויס א גזירה שווה די חכמים לערנען ארויס רעדט זיך וועגן שירי מנחה מה הקטרת קומץ אזוי ווי ווען ס'האט זיך אויסגעמישט צוויי קמצים פון צוויי מנחות איינס איז סאך גרעסער ווי די צווייטע אין קומץ מבטל חברו, גייט נישט ווערן בטל ברוב, מ'לערנט עס ארויס פון די פסוקים אז זאכן וואס גייען אויף די מזבח גייען נישט מבטל זיין איינס פון צווייטן, צום משל שמועסט אויבן די סברה, ביטול ארבעט נאר ווען ס'דא א מלחמה, ס'דא א התנגדות, איינער איז שטערקער ווי דער צווייטער גייט ער מער געווינען, אבער אויב איז נישטא קיין התנגדות ביידע זענען פון די זעלבע זאך פון היתר איז נישט שייך די דין ביטול, ווען איינס איז אסור איינס איז היתר איז שייך א מלחמה. אויב אזוי אף הקטרת שיריים, אין שיריים מבטלין את הקומץ, they're from the same thing, גייט עס נישט מבטל זיין איינער די צווייטע, און even though דא באמת איז יא דא א התנגדות אין די דין, דער קומץ איז פאר די מזבח, די שיריים גייט פאר די מענטש, אבער היות ס'איז א גזירה שווה, הקטרה, הקטרה איז נישט מבטל איינער פארן צווייטן, ממילא גייט עס נישט מבטל זיין. די הייליגע משנה, הקומץ והלבונה, שהקריב את אחד מהן בחוץ, די קרבנות האבן געהאט סיי קמיצה, סיי די קומץ וואס מען דארף מקטיר זיין, plus די לבונה, די בשמים וואס מען האט ארויפגעלייגט אויבן דארף מען אויך מקריב זיין. ער האט גענומען איינע פון די צוויי, אדער די קומץ אדער די קמיצה, און ער האט עס געלייגט אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב. די קומץ און די לבונה again האט מען געלייגט אויף די מזבח, די פסוק זאגט, והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשמנה ואת כל הלבונה אשר על המנחה והקטיר המזבח. אבער מיט דעם אלעם גייט מען זיין חייב אויף מקטיר זיין איינער פון זיי אינדרויסן לויט די חכמים, ווייל מען איז מחייב אויף, זיי האלטן אז מען איז חייב אפילו אויף מקריב זיין א כזית פון די קומץ even though ער האט נישט מקריב געווען אלעס וואס מען ברענגט מיט מיט די קרבן מנחה, פאר דעם אליינס גייט מען אויך זיין חייב. רבי אלעזר פוטר עד שיקריב את השני, ער דארף האבן זיין פארטנער, האסט מקריב געווען די קומץ, טאמער האסט נישט געלייגט די לבונה גייט ער נישט זיין חייב, עס מוז זיין דווקא ביידע, נאר טאמער האסט מקריב געווען די גאנצע מתיר. אחד בפנים ואחד בחוץ האט מקטיר געווען לאמיר זאגן די לבונה אינעווייניג די קומץ אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב ווייל again דאס איז די גמר הקרבה, excuse me, ממילא דא היות עס איז געטון part two as well האסטו געטון די גאנצע זאך גייט ער זיין חייב. שני בזיכי לבונה, ביי די לחם הפנים איז דאך געווען צוויי לעפלעך פון לבונה, שהקריב את אחד מהם בחוץ האט מקטיר געווען איינס אינדרויסן, even though ביידע דארפן צו זיין אינעווייניג, יעצט איז ער מקטיר די צוויי די איינס אינעווייניג איינס אינדרויסן חייב גייט ער זיין חייב. רבי אלעזר פוטר עד שיקריב את השני, ער דארף טון ביידע ער זאל זיין חייב, אבער אחד בפנים ואחד בחוץ חייב, דעמאלטס גייט יעדער איינער מודה זיין אז עס איז געווען חייב, נאר דאס אויב עס איז געווען איינס איז דא א מחלוקת, טאמער עס טוט ביידע גייט מען obviously זיין חייב, איינס אינעווייניג און איינס אינדרויסן איז אויך יעדער איינער מודה מען גייט זיין חייב. so פון די משנה קומט אויס, די קומץ און די לבונה זענען מתיר די שירי המנחה מיטן עסן. בעי רב יצחק נפחא, וואס וועט זיין קומץ, ער נעמט די קומץ די קמיצה אן קיין לבונה, און ער וויל מתיר זיין האלב פון די מנחה, so דאס part one האט א גרויסע, לאמיר זאגן האט א 5 pound flour bag, און ער נעמט ארויס נאר די קומץ, מהו שיתיר כנגדו בשיריים, גייט יעצט מתיר זיין מיט דעם האלב פון די שיריים אז מ'זאל עס קענען עסן. די שאלה איז, די קומץ אליינס, does that take away half די איסור, 50% פון די איסור? so איך קוק אן לאמיר זאגן די 5 pound bag, נעמסט ארויס איין חלק פון 50% פון די איסור, אויב אזוי קענסטו יעצט עסן 2.5 פונט, און דו קענסט דאס עסן טון מיט דעם וואס דו ווילסט, אדער האט נאר אראפגענומען האלב פון די איסור, און אלעס בלייבט נאך האלב אסור, ער האט שוואכער געמאכט די איסור, אבער מען קען נאך אלץ גארנישט עסן. היות די קומץ און די לבונה זענען ביידע candidates וואס מאכן עס מותר, נישט איין אליינס, דארף מען האבן ביידע, אויב אזוי ווען עס מקטיר די קומץ אליינס, מיטן חשבון מתיר צו זיין האלב פון די שיריים, איז די שאלה מישרא שרי, האסטו מתיר געווען די האלב, אוי אקלושי מיקלוש האסט סך הכל שוואכער געמאכט די איסור, אבער האסט גארנישט מתיר געווען, קענסט נאך גארנישט עסן. זאגט מיר אליבא דמאן, לויט וועמען פרעגסטו די שאלה? אי אליבא דרבי מאיר דאמר מפגלין בחצי מתיר, רבי מאיר האלט אז די דין פיגול דורך א מחשבה בשעת מקטיר זיין האלב פון די מתיר פון די קרבן איז האלט גייט אויך ווערן פיגול, און ממילא לויט ר' מאיר אויב ער האט געטראכט בשעת מקטיר זיין די קומץ פון די מנחה אז עס איז מקטיר צו עסן א כזית פון די שיעורים אין דער חוץ לזמנו ווערט די גאנצע מנחה פיגול דורך דעם, even though ער האט נאר געטראכט בשעת מקטיר זיין די לבונה, פארוואס? ווייל מפגלין בחצי מתיר. אויב אזוי איז שווער ווייל לשיטתו איז זיכער די דין אויב האט מקטיר געווען די קומץ אויפן חשבון צו עסן האלב פון די שיעורי המנחה, מישרא שרי גייט די האלב זיכער זיין מותר completely מותר צו ווערן, צו עסן, ווייל אויב מען זאגט אז די הקטרת הקומץ כראוי איז נישט מתיר נאר די כזית פון די שיריים באכילה, איז נישט מתיר די כזית פון די שיריים באכילה, פארוואס זאל די מחשבת פיגול בשעת מקטיר זיין ארבעטן צו קענען מאכן פיגול? די מחשבה קען נישט מפגל זיין נאר בשעת עבודה וואס איז מתיר, so אויב פיגול ארבעט דארף עס מתיר זיין. אי אליבא דרבנן דאמרי אין מפגלין בחצי מתיר, זיי האלטן אז די דין פיגול גייט נישט ארבעטן טאמער האסט נאר די מחשבה פון פיגול ביי איינע פון די צוויי זאכן גייט די מנחה נישט ווערן קיין פיגול, אויב אזוי לא מישרא שרי ולא מיקלוש קליש בלייבט די גאנצע זאך ווייטער אסור, נישט ס'ווערט שוואכער נישט ס'ווערט מותר. וויאזוי האט רבי יצחק געקענט זאגן אז זיין decision איז אדער דאס אדער ווערט עס שוואכער אדער ווערט האלב מותר? פון רבי יצחק'ס ווערטער sound עס you have a choice, אדער 50% מותר אדער ס'איז געווארן א שוואכערע איסור, but it doesn't sound like it. אלא נאר וואס דען אליבא דרבי אלעזר אין אונזער משנה ספק געגאנגען אזוי ווי רבי אלעזר וואס ער האלט אז ס'נישטא קיין חיוב אויף מקטיר זיין די קומץ אליינס אן קיין לבונה, לויט דעם איז געווען רבי יצחק נפחא'ס שאלה אז קען זיין ער איז אויך מודה אז מקטיר זיין די קומץ בפנים גייט העלפן מתיר צו זיין א חלק פון די שיעורי המנחה, אבער really גייט עס נישט ארבעטן, פארוואס? ווייל ס'איז זיכער רבי אלעזר כרבנן סבירא ליה, רבי אלעזר האלט אזוי ווי די חכמים דומם וואס האלטן אין מפגלין בחצי מתיר, זיי זאגן אז די דין פיגול איז נישט חל דורך א מחשבה בשעת מקטיר זיין האלב פון די מתיר לאמיר זאגן נאר ביי די לבונה. ווייל די reason פון רבי אלעזר איז אז די הקטרת חצי מתיר הייסט נישט קיין הקטרה, אויב אזוי איז פשוט אז ס'גייט נישט ארבעטן מחשבת פיגול בשעת עס איז מקטיר האלב פון די מתיר. קומט אויס די שאלה איז אונזער שאלה איז back to square one, לויט די חכמים איז מעגליך אז מקטיר זיין חצי מתיר גייט נישט העלפן בכלל נישט פאר האלב פון די שיריים און אויך נישט לגבי שוואכער מאכן די איסור, וויאזוי האט רבי יצחק געקענט האבן א דבר פשוט אז די הקטרה העלפט פאר איינע פון די צוויי options? אלא זאגט די גמרא, אליבא דרבנן דהכי לויט די חכמים פון אונזער משנה וואס זענען מחייב אויף מקטיר זיין א קומץ אדער לבונה פאר זיך אליינס, לויט זיי גייט זיין די שאלה, ווייל לשיטתם דארף מען זאגן אז מקטיר זיין האלב פון די מתיר איז considered הקטרת בפנים, האט רבי יצחק געפרעגט, למאי, לגבי וואס האט עס געהאלפן, וואס האט געהאלפן די שיעור, די האלבע, מישרא שרי צו זאגן עס האט מתיר געווען די האלב אינגאנצן, או קליש קליש אדער עס האט עס שוואכער געמאכט, תיקו מען בלייבט ביי די שאלה. so אויף אידיש וואלט מען מסביר געווען די שאלה, די ספק פון רבי יצחק איז, צו איז די קומץ נעמט אוועק די גאנצע איסור, א הונדרעט percent אויף די איסור פון האלב פון די מנחה, די total איסור אן 50%, אדער עס נעמט אוועק האלב פון די איסור פון די גאנצע מנחה. זייער גוט. אבער זעהן מיר דא אין די גמרא, עס איז דא א צד אין די גמרא אז איין האלב טוט גארנישט. און אויך ס'גייט גארנישט, ס'גייט גארנישט טון, ס'האט זיך און טאמער ס'נישט געטון די גאנצע זאך, nothing happen, if you don't do it all the way nothing happen. די second ביסט מקטיר אינגאנצן דעמאלטס ווערט די גאנצע זאך מותר. ס'דא א שווערע קשיא וואס מפרשים פרעגן, ס'דא א דין כבוש כמבושל, א זאך וואס ליגט אין וואסער פאר א לאנגע צייט איז considered אזוי ווי האסט געקאכט, למשל אויב ס'דא א גאנצע barrel פון וואסער, 5 gallons of water, און ס'ליגט דארטן א שטיקעלע טרייפה, טאמער ס'ליגט דארטן א מעת לעת, ווערט די גאנצע זאך אסור, טאמער ס'ווערט ליגט דארטן ווייניגער ווי א מעת לעת, הגם מ'האט נישט געקאכט, סתם ס'ליגט אין קאלטע וואסער, ווייניגער ווי א מעת לעת ווערט עס נישט אסור, so let's put it in slow motion. 10 hours, 20 hours, nothing happened. 23 hours, nothing happened. 23:50, nothing. 23:59, nothing. 23:59, 59, you pull it out, nothing happened. די split second, די גאנצע פאס ווערט אויס, וויאזוי ארבעט דאס? יא, very good. די פארשטייסט. על כל פנים, די מפרשים זענען busy מיט אבער די יסוד זעט מען דא אביסל דא. On that note, sorry for the long שיעור, thank you for listening. שכוח פארן קומען, גוט שבת. Okay, הייבן מיר אן די משנה, דף קי עמוד א', די לעצטע שורה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor לכאורה פאר דעם איז געשען די technical difficulties ווייל מ'האט נישט געזאגט די חודש'ליכע sponsor איז געספאנסערט דורך דער נגיד החסיד רבי אליהו קרויט וואס שטיצט מוסדות מיט א ברייטקייט, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים. ס'איז די הייליגע משנה, הזורק, איינער וואס שפריצט בלוט, אפילו טאמער האט נאר געשפריצט מקצת דמים אביסל פון די בלוט, איין מתנה בחוץ אינדרויסן, חייב גייט אויך זיין חייב, קי עמוד בית. In other words, אפילו ביי קרבנות וואס מען דארף לייגן די בלוט אויף די מזבח הפנימי וואס יעדע מתנה איז מעכב, און איין מתנה אינעווייניג גייט נישט העלפן אויף די כפרה, מיט דעם אלעם לייגסט איינס אינדרויסן גייט מען שוין זיין חייב. Now די פסק שטימט לכאורה לויט די שיטת חכמים אין די פריערדיגע משניות וואס האלטן אז מ'איז מחיוב אפילו אויף מקטיר זיין א חלק פון דעם מתיר פון א קרבן אינדרויסן, similar לערנט אונז די משנה אז מ'איז מחיוב אפילו אויף איין מתנה אינדרויסן אפילו ביי א חטאת הפנימי, even though די מתנה אליינס וואלט נישט גע'כשר'ט די קרבן. מיט דעם אלעם גייט מען זיין חייב. די גמרא האט האבן א שמועס טאמער ס'איז according צו רבי אלעזר טאמער ער איז מודה צו שיטת חכמים אדער נישט. רבי אלעזר אומר, אף המנסך מי החג, ער גיסט די special וואסער פון סוכות, ניסוך המים ביי חג און יום טוב סוכות בחוץ אינדרויסן חייב וועט אויך זיין חייב. רבי נחמיה אומר שיורי הדם די עקסטרע בלוט פון א קרבן חטאת וואס מ'לייגט געווענליך אין די יסוד, שהקריבו בחוץ מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן חייב וועט ער זיין חייב. פון די גמרא קומט אויס אז רבי אליעזר וואס דינגט זיך אויף די חכמים אין די פריערדיגע משניות און האלט ס'איז נישטא קיין חיוב נאר אויף מקטיר זיין די גאנצע מתיר, איז מודה ביי די דין פון די רישא פון די משנה אז איינער וואס שפריצט אביסל פון די בלוט אינדרויסן וועט זיין חייב. אמר רבא, ומודה רבי אלעזר, רבי אלעזר איז מודה בדמים ביי שפריצן מקצת בלוט אינדרויסן, even though לדעתו איז נישטא קיין חיוב אויף מקטיר זיין א חלק מהמתיר אינדרויסן, לגבי שפריצן בלוט וועט ער מודה זיין מ'איז יא חייב אפילו אויף שפריצן אינדרויסן פון איין מתנה, און אפילו ביי חטאת פנימי וואס יעדע מתנה איז מעכב, מיט דעם אלעם גייט ער זיין חייב, מ'וועט זען אין א משנה, דאס הייסט לא מיבעיא א חטאת חיצוני וואס מיט די זריקה איז שוין דא א כפרה איז ער זיכער חייב אינדרויסן אפילו מיט איין זריקה, נאר אפילו א חטאת פנימי וואס מתנה אחת מהן איז מעכב, ווילאנג ער האט נישט געשפריצט יעדע זריקה וואס מ'דארף האט מען נאכנישט באקומען קיין כפרה ער האט נאך גארנישט געטון, מיט דעם אלעם האב איך געטון איין זריקה אינדרויסן עט יעדער מודה זיין מ'איז חייב, און די reason אויף דעם איז, דתנן ווייל מ'האט געלערנט אין א משנה מסכת יומא, מ'רעדט דארטן ביי א פאל ווען ס'האט זיך אויסגעגאסן די בלוט פון איינע פון די חטאת הפנימית אין יום כיפור, און מ'דארף יעצט משלים זיין די מתנות, לאמיר זאגן מ'האלט אחת למעלה ושבע למטה, און מ'האלט אחת ואחת, אחת למעלה, מ'האלט שוין ביי די אחת למטה, די צווייטע, די דריטע, און ס'האט זיך אויסגעגאסן, דארף מען יעצט שעכטן א נייע קרבן משלים צו זיין די זיבן מתנות. So רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים ממקום שפסק הוא מתחיל, ער דארף נישט אנהייבן די איינס אחת למעלה ושבע למטה from the beginning, האלטסט ביי number four, גיי ווייטער פון number four, דארפסט נישט שפריצן נאכאמאל. דאס הייסט ער האט שוין געשפריצט אחת למעלה און אחת למטה, ס'האט זיך אויסגעגאסן, מ'האט געשאכטן נאך א קרבן, גייט מען פון דארטן ווייטער, מ'הייבט נישט אן פון אנהייב. קומט אויס די ערשטע בהמה האט צוגעשטעלט נאר עטליכע זריקות, און ס'האט אויפגעטון וואס ס'דארף אויפטון, אזוי ווי מ'זעט דא אז מ'הייבט נישט אן פון אנהייב, זעהן מיר אז אפילו ביי חטאת פנימי איז דא אמאל וואס איין זריקה פון די קרבן איז counted, it's valid, זעהט מען אפילו איין זריקה הייסט שלם און ממילא איז עס מקבל בפנים, ס'איז מקובל געווארן און ממילא גייסטו זיין חייב אויב דו טוסט עס אינדרויסן. קומט אויס אז אפילו די קרבנות וואס מתנה אחת מהן איז מתקבל בפנים לגבי די זאך אז מ'דארף נישט איבערגיין נאכאמאל, in other words it's considered done, אויב אזוי איז רבי אלעזר אויך מודה דו טוסט דאס אינדרויסן גייסטו זיין חייב even though it's only a partial מתיר. געשטאנען די משנה רבי אלעזר אומר אף המנסך מי החג בחג בחוץ איז אויכעט חייב אפילו דער וואס גיסט די מים פון סוכות טוסט אינדרויסן גייסטו זיין חייב. אמר רבי יוחנן משום רבי מנחם יודפאה נרא קמא נעמט פון די שטאט יודפאה רבי אלעזר בשיטת רבי עקיבא רבי אמר ער האט גערעדט בשיטת זיין רבי רבי עקיבא דאמר וואס רבי עקיבא האט געזאגט ניסוך המים מדאורייתא, און לשיטתו האט רבי אלעזר געזאגט אז מ'איז מחיוב אויב דו טוסט עס אינדרויסן, היות רבי עקיבא האלט אז ניסוך המים סוכות איז דאורייתא ממילא איז עס included וואס אונז האבן געלערנט אין די פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו, any זאך וואס באלאנגט אין די אוהל מועד אויב דו טוסט עס אינדרויסן עסטו זיין חייב. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי עקיבא אומר, שטייט ביי די עולת התמיד פון די זעקסטע טאג פון סוכות שטייט ונסכיה, ס'איז א לשון רבים, בשני נסיכים הכתוב מדבר רעדט מען פון צוויי אנדערע סארט גיסן מין, אחד ניסוך המים, איינס איז די וואסער, ואחד ניסוך היין, די צווייטע איז די וויין. So די סוכות גייט אן נאר די וואסער, ס'איז א unique סוכות זאך, און ממילא אנדערע מאל שטייט ונסכה א לשון יחיד, דא שטייט א לשון רבים, בין איך מרבה אז ניסוך המים איז אויך דאורייתא. אמר ריש לקיש לרבי יוחנן, אי אויב אי אי מה להלן, אויב דו זאגסט אז רבי אלעזר גייט האלטן ניסוך המים, לערנט ער ארויס פון ניסוכהו אז ס'איז דאורייתא, זאל האט מען צוגעגליכן וואסער צו די וויין. אויב אזוי, מה להלן, אזוי ווי ביי די וויין פון די עולת התמיד דארף זיין א מינימום פון שלושת לוגין. די פסוק זאגט, מלבד עולת התמיד מנחתה ונסכהו, די שיעור איז דריי לוגין, ווייל ביי די קרבן תמיד שטייט ונסכו רביעית ההין לכבש האחד, א הין איז 12 לוג, so רביעית א פערטל פון 12 איז דריי, so די מינימום איז דריי לוגין. אויב אזוי, אף כאן ביי די ניסוך המים וואלט אויך געדארפט זיין שלושת לוגין די שיעור דריי לוגין, but והא רבי אלעזר מי החג קאמר, no matter what it is, ער גיסט וואסער אינדרויסן איז ער שוין חייב, לכאורה לשיטתו אפילו אויב ס'איז ווייניגער פון דריי איז אויך אזוי, און נאך איז שווער. אי מה להלן, אויב דו זאגסט אז רבי אלעזר לערנט ארויס ניסוך המים פון די נסכהו אז ס'איז א דאורייתא'דיגע הלכה, וואלט מען געדארפט זאגן מה להלן אזוי ווי ביי די וויין, בשאר ימות השנה any טאג פון די יאר, איז ביסטו אויך חייב, אף כאן ביי ניסוך המים זאל מען זיין חייב בשאר ימות השנה, קען דאס דען זיין? ורבי אלעזר בחג קאמר, ס'איז נאר נוגע לגבי סוכות ווען מ'טוט עס אינדרויסן, זעהן מיר פון דעם אז דער וואס גיסט א גאנץ יאר איז פטור. זאגט די גמרא, שתמיצה you missed it, הא דאמר רב אסי וואס רב אסי האט געזאגט, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן משום רבי נחוניא איש בקעת בית חורתן, עשר נטיעות, דריי הלכות, so עשר נטיעות די הלכה איז, טאמער ס'דא 10 אויסגעשפרייטע קליינע ביימעלעך ערב סוכות ביז ראש השנה פון די שנת השמיטה, so ס'דא א הלכה אז 30 טעג פאר די שנת השמיטה טאר מען שוין נישט אקערן אין די פעלד, 30 טעג פאר ראש השנה, ס'דא א דין פון תוספות שמיטה סיי פארדעם און סיי נאכדעם, אבער ס'דא א הלכה למשה מסיני אז ווען ס'דא קליינע ביימלעך, יונגע ביימלעך קען מען אקערן ביז ממש ערב ראש השנה ביז אין זמן, so that's הלכה number one. number two איז ערבה, דאס וואס מ'האט געטאנצן און אז מ'איז אראפגעגאנגען די בית די מזבח ביי די חג הסוכות, so דאס טוט מען אזי אונז גייען מיר היינט אונז טוהן מיר א זכר פאר די הקפות המזבח ווען מ'כאפט אן די ערבה הושענא רבה. אינטערעסאנט די רמ"א, די רמ"א אין סימן תרס"ד, אינטערעסאנט ווי כאילו איך יא איך ווייס, אבער יעצט ווייס איך פון ווי ס'קומט, ס'קומט פון ר' דוד שמואל, על כל פנים אז מ'דארף שאקלען די ערבה, שאקלען די ערבה. דער מחבר שרייבט מען דארף עס שלאגן אויף דער ערד. שרייבט דער רמ"א אז מען זאל טון ביידע, מען זאל שאקלען און נאכדעם שלאגן. now, ביי אונז זעט מען נישט אז מען זאל שאקלען, right? מאכט נישט קיין נענועים אזוי ווי מען טוט מיט די לולב און אתרוג מיט די, אבער מען קוקט, מען put די אונזערע רעביס אין slow motion, ווען מען זינגט קדיש, גלייך פארן שלאגן, שאקלט מען דעם, האט מען געמאכט מיט די הענט און געפירט הין און צוריק, און קען זיין מיט דעם איז מען יוצא, דאס האבן זיי אינזין געהאט אז מיט דעם האט מען יוצא געווען די שיטת הרמ"א אז מען זאל שאקלען as well. על כל פנים דאס איז די צווייטע הלכה, וניסוך המים און די גיסן וואסער, חג הסוכות הלכה למשה מסיני, זעהן מיר אז אפילו די וואס דינגען זיך פון רבי עקיבא, דער ניסוך המים איז מדאורייתא הלכה למשה מסיני, ממילא קען מען זאגן אז פאר דעם האט רבי אלעזר געזאגט אז מען איז מחייב אויב מען גיסט עס אינדרויסן ווייל ס'איז א דאורייתא'דיגע הלכה, הלכה למשה מסיני. ווען מ'רעדט וועגן די עבודה פון די בית המקדש, דער קלויזנבורגער רב אויף א פסוק די וואך אין די פרשה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, ברענגט א פחד פון א רמב"ן, דער רמב"ן שרייבט אז די בני חשמונאים זענען געווען חסידי עליון, ווען נישט פאר זיי וואלט פארגעסן געווארן תורה פון כלל ישראל, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי באקומען א געפערליכע עונש אז פיר פון די פינף קינדער זענען געהארגעט געווארן פון די following מלחמות אין די שפעטערדיגע יארן, און ס'איז נישט געבליבן קיין זכר. פארוואס טאקע? היות זיי האבן עובר געווען אויף דער פסוק פון לא יסור שבט מיהודה, זיי האבן גענומען די מלוכה צו זיך, זיי האבן געדארפט, they were generals, זיי האבן געדארפט ענדיגן די מלחמה, צוריק געבן די מלוכה צוריק צו מלכות בית דוד, זיי האבן עובר געווען אויף דער פסוק און נישט געבליבן קיין זכר. זאגט דער קלויזענבורגער רב, לאמיר טראכטן, זיי האבן זיכער, זיי זענען דאך געווען ערליכע אידן, הייליגע אידן, זיי האבן געוואונען די מלחמה, דער אייבערשטער האט זיי איבערגעגעבן די שונאים אין זייערע הענט, זיי האבן זיכער געהאט א חשבון, וואס איז געווען דער חשבון? האט ער געזאגט ער האט מורא צו זאגן, אבער ער האלט אז דאס איז די אמת, אז די גאנצע מלחמה איז געווען against די מתיוונים, די מתיוונים האבן געהאלטן ס'פאסט נישט פאר א איד צו גיין אנגעטון אזוי קאטשעלאפע, מ'דארף אנגיין אנגעטון שיין, מ'דארף זיין מער, ער שרייבט, א קולטור פאלק, א culture פאלק, יא, מ'זאל זיין up to the, נישט צו זיין קיין שלעפערס בטלנים, נאר מ'זאל גיין אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, שיינע האר, שיינע רעקלעך, די חשמונאים האבן געוואוסט דאס איז עצת היצר, ס'וועט אראפפירן די גאנצע פאלק זאל זיך אויסמישן מיט די גוים, זענען זיי געגאנגען against דעם מהלך בכל תוקף, אויף א משונה'דיגע אופן, און מ'זעט אין די גמרא קידושין דף ע"ו עמוד ב', 400 קינדער געווען פאר דוד המלך, און אלע זענען געגאנגען מסתפרים קומי, זיי האבן געהאט שיינע haircuts, לוריות, טשופקעס, און even though ס'דא אסאך פשטים אין די גמרא, אבער פשוט פשט מיינט עס that they were with the times, אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זעט מען אז מלכות בית דוד איז געגאנגען אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so מ'האט געוואונען די מלחמה האבן זיי געפירט אז ס'דא א עת לעשות לה' הפרו תורתך, טאמער וועט די מלוכה צוריק גיין צו מלכות בית דוד וואס פירט זיך אזוי, לאמיר עס רופן, נישט ווייל איך ווייס וואס איך זאג, אבער לאמיר עס רופן מאדערניש, האט מען גארנישט אויפגעטון, האבן זיי נישט געוואלט דאס זאל געשען, זיי האבן נישט געוואלט האבן קיין קעניג וואס שערט זיך יעדן טאג און פוצט זיך די שיך, according to קלויזענבורגער רב, ממילא אלס די צו השעה האבן זיי געזוכט א קעניג פון א אנדערע category, די חשמונאים זענען געווען שרייבט ער קאטשעלאפעס. א מלך בטלן מיט א בארד נישט מסודר, היורד על פי מדותיו, ער האט געהאט דארטן א פארקוועטשטן קאפעליטש, א אלטע קאפעליטש, שמוציג, געווען מזרע הכהנים, געווען busy מיט די עבודה פון די בית המקדש, די הענט זענען געווען פארבלוטיגט פון די קרבנות, ער האט געשמעקט ווי א butcher, ס'איז געגאנגען די ריח ריחו נודף, again אלץ די קלויזנבורגער רב, און אזוי אזוי זאל ער זיצן אויפן קעניגליכן שטול, אזוי זעט אויס א מלך ישראל, כדי אויסצורייסן די די כוונה פון די מתיוונים, ס'זאל נישט זיין אהערגעשטעלט, ענדיגט ער צו, sorry to everybody that has a different view, אבער אזוי גייט זיין די מלך המשיח וואס וועט זיין מזרע דוד, ער שרייבט עס שטייט אין זכריה, עני ורוכב על החמור, ס'איז נישט קיין שיינע Cadillac, ער האט האבן א גרויסע פאטשיילע ארומגעבינדן די הארץ, whoever doesn't know it that's a handkerchief, רובו יוצאת ונראה החוצה, מ'וועט זען מויז אינדרויסן, קלויזנבורגער שרייבט. בגדו יבליע, זיין רעקל וועט זיין אינגאנצן צוריסן, אזוי וועט אויסזען די מלך המשיח און די גאנצע וועלט וועט זיין מוכנע לפניו. ענדיגט ער צו, ברור הדבר שכן יהיה, עס איז קלאר אז ס'גייט אזוי זיין. now, ענדיגט ער, טייטשט אריין פסוק, איך ווייס סוכר איי. די Cadillac שטייט דאך, וואס שטייט? על כל פנים ענדיגט ער צו אז מרומז אין פסוק לא יסור שבט מיהודה, ווען וועט איבערבלייבן די מלכות ביי בית דוד? ווען ס'וועט זיין מחוקק מבין רגליו, עט זיין א מורה הוראה, אזוי ווי די גמרא זאגט ביי דוד המלך אין ברכות דף ד' עמוד א' אז די הענט זענען געווען ידיו מלוכלכות בדם, אנגעשמירט מיט בלוט, שפיר ושליות מטהר זיין אישה לבעלה, און עט זיצן און לערנען א גאנצן טאג, דאס איז אזא קעניג איז לא יסור שבט מיהודה, און since די עולם איז emotional לאמיר אפשטעלן די שיעור מ'עט שוין גיין ווייטער.